Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4, kæru áhorfendur, og til mín kominn Tryggvi Hallgrímsson frá Jafnréttisstofu. Velkominn. Takk. Það var ráðstefna daginn, átt að vera, henni var frestað. Var ekki, já. Og þar ætlaði þú að vera með erindi hvort að íslenskir pappar væri þeir bestu í heiminum. Já, það var yfirskriftin sem kannski svolítið óleikur að ganga út frá, en ég ætlaði að leika með þessa spurningu og ég veit ekki alveg hvort ég ætla að svara henni öðruvísi en þannig að nei, við erum kannski ekki bestir í heimi en við höfum ýmislegt og mikið af því tengist auðvitað aðild okkar og aðkoma að umönnun í gegnum lagabreytingar frá aldamótum sem að færðu íslenskum feðrum í fyrsta skipti þjóða fæðingarorlof sem að þeir einir gátu notað. Já, hugsa sér. Já. Það var ekki fyrir þá sem það gerist. Og hvernig hefur þú, þekkjur það, reynslan af þessari lagabreytingu? Eru feður að nýta sér þetta vel? Hefur það bakslag? Sjá einhverja þróun? Sko, það af ýmsu að taka og kannski fyrst að segja að stjórnvöld héldu að karlar myndi ekki nota þetta ofboðslega mikið. En það komið með þetta óvart að fyrstu árin þá notuðu þetta bara upp í topp. Okay. 85–90% karlar nota orlofið sitt. Frábært. En þeir nota ekki mikið af því sem síðan sameiginlegt. Nei. Hvað áhrif þetta hefur haft? Fyrsta lagi þá eru vísbendingar að samskipti feðra við börn í tengslum við umönnun ungbarna fylgir jákvæðum samskiptum seinna. Þannig að viðhorf unglinga til samskipta við feður sína á Íslandi, þau eru mjög góð. Já, frábært. Og sérstaklega þá við feður, auðvitað líka við móður, en við skorum eiginlega hæst flestra þjóða þar. Og það auðvitað ótrúlega jákvætt af því að á hinn bóginn, þegar samskiptin eru vond, þá sjáum við það birtast hjá strákum í áhættuhegðun, í hegðunarvanda, hjá stelpum birtist það meira í tengslu við líðan og andlega heilsu. En sko jákvæðu áhrifin eru ansi augljós. Og þau tengjum við þessa vellíðan úlingana, við tengjum þetta beint við fæðingar eða þannig, þessi samskipti. Sko við tengjum það auðvitað að einhvern hátt kannski svolítið varasamt að tala orsakasamhengi, en þetta helst auðvitað í hendur við sko ágætt og góð lífsgæði á Íslandi og það ýmislegt jákvætt. Gleymir stundum sko, það ýmislegt jákvætt við að búa á Íslandi. Og ég segja stundum að sko af umræðuna dæma þá ekki kannski augljóst að við erum meðal efstu ríkja í heiminum í þróun og stöðu lífsgæða og það samt ýmislegt sem að þarf að laga og í þessu erindi sem að ég hélt ekki að því var frestað þar langaði mig einmitt að tala þetta með vinnutímann. En þar aftur sjáum við sko að íslenskir karlar þeir vinna allt of mikið. Allt of mikið, já. En það eru vísbendingar núna auðvitað í tengslum við sko lífskjarasamninga og kjarasamninga að við séum að fara að stytta heildarvinnutíma í viku. Það verður svolítið talað styttingu vinnuvikuna, þannig að það vonandi fyrir að skila sér þá inn í þetta líka. Já, það þýðir bara meiri tíma með okkar fólki og það þýðir síðan aukin lífsgæði. Helst allt í hendur. En svo var annað sem okkur langar líka að ræða það var könnun eða niðurstöður könnunar í síðustu viku fordóma gagnvart konum. Já, þá það niðurstöður sláandi. Skýrslu Sameinuðu þjóðanna, þróunaráætlun Sameinuðu þjóðanna hefur síðustu ár verið að mæla ýmislegt í tengslum við lífsgæði og þá núna viðhorf til jafnréttismála. Og í 80% heimsbyggðar mælum við 90% fólks hafandi einhver
neikvæð viðhorf til kvenna. Já, manni finnst það ansi rosaleg prósenta. Já, en aðferðafræðin, sko, þetta er rétt fyrsta lagi, en aðferðafræðin þá þannig að þetta er svona safnmæling viðhorfa til kvenna í stjórnmálum, í viðskiptum og efnahagslegu tilliti, menntun og síðan þess sem við kallum svona líkamlegt friðhelgi, líkamlegt sjálfdæmi, viðhorf til dæmis ofbeldismála og þess áttar. Það sem er svolítið sláandi við þessa könnun er að 30% og það er svolítið erfitt sko að tala 30% heimsins en það er kannski líka svolítið freistandi sko. 30% telja í lagi að beita líkamlegu ofbeldi og það er bara gagnvart hverju sem er þá? Það er pínu gagnvart konum. Konum? Já. Bara en þetta nær til hvað sagðirðu? 80 og eitthvað prósent landa? Já, þetta eru 75 lönd og 80% heimsbyggðarinnar. Ísland er ekki inn í þessari mælingu en við höfum ekki sérstakar ástæðu til þess að halda að við séum óbúslega miklu leyti öðruvísi. Nei. Hinn Norðurlöndin, eru þau inn í þessu? Já, mörg hver, ég fyrir ekki flest, já. Þar er mjög áhugavert að sjá að í tilviki Svíþjóðar, þar er örlítið bakslag. Reyndar mælast hafandi frekar góð viðhorf, ekki satt, en þar er pínulítið bakslag og er frestandi að tengja við svona þróun í stjórnmálum sem er í átt til svona lífhyggju og þess. Þannig að það er hægt að skoða bara hvert land fyrir sig svolítið í þessari Já, svona mest hefur verið skoðað í svona hópum en þegar við skoðum hvert land fyrir sig þá þetta er óbúslegur munur á milli landa en kynjakerfið það birtist sterkt á svo augljósan hátt í tengslu við til dæmis stjórnmál þar sem að í heildina er það bil 25% þátttakandi á þjóðþingum konur 5% þjóðarleiðtoga. Þannig að kynjamyndin er mjög skýr. Og niðurstöðun líka til sko eins og umönnunar og er allt saman skoða þarna fólki finnst að konur eigi bara sjá það áfram. Stór hluti, meiri hluti þarna telja akkurat að konur eigi heldur frekar en karlar að sinna umönnun og það kallast stoltið á við svona hugmyndir eðlishyggju. En svona heildar niðurstaða þessar rannsóknar er auðvitað svo að þessar hugmyndir sem við köllum feðraveldið, það segja að karlar ráða, eru mjög ríkjandi og eru ennþá mjög ríkjandi. Og hvað er til ráða? Hvað gerir Jafnréttisstofa núna? Hvað gerir Jafnréttisstofa upp á Íslandi? Sko, þetta er ótrúlegt. 2020. Stuttasvarið er alltaf þessi. Tala saman menntun. Af því að sko viðhorfin eru seig í hópum ungmenna þar sem að sko við höfum ástæðu til þess að ætla að ef við erum ekki vakandi þá fáum við bakslag og það hafa rannsóknir sýnt. Þannig að við þurfum alltaf að vera að tala um þessa hluti, við þurfum alltaf að vera að fræða og einhvern veginn að maður bara skilur ekki okkur, það hefur ekki breyst meira. Nei, 2020 og við ætlum samkvæmt áætlunum upphaflega að ná þessu niður í 0% misrétti 2030. Já, við höfum 10 ár. Við höfum núna bara 10 ár. Nú þurfum við eitthvað að fara að spýta í lófana og finna einhverja lausnir á þessu. Tala meira saman, vinna minna, vera meira saman, samskipti. Aukin lífsgæði. Þau skila sér í auknu jafnrétti. Takk kærlega fyrir að koma í föstudagsþáttinn, Tryggvi, og segja okkur frá þessu. Takk. Og gangi okkur öllum og ykkur í Jafnréttisstofu vel. Takk.